Ia. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian saksa mande rong·te dokemingba iano maiba dakgipa rong·teko, maiba dakgipa bostuko man·aha. Aro iani bidingon anga da·ondipate ma·sina gita man·kujaenga, mai dakgipa bostuan ong·achim inenba agananirangkoba dakenga. Uni gimin ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni saksa mande rong·te dokmiting somoio iano maiba dakgipa bostuko man·aha. Uni gimin na·simangna je kattarangko agana skangba, da·o na·simang skanggipa video-ni clips-rangko niangna gita man·gen. Ia mai dakgipa ro·ongan ma·sina man·ja, mijao ro·ong dokmitingo man·a. Dakemina ia angni jakon real, ma·sigiparangde aganetpabo. Dakemingna anga an·tangde ma·sijaengjok, antisarangde ong·aengaha iade. Maiko daken. Ia, ia, ia. Ia real manchan. Angni jakon dongba dongenga da·o. Songde Tikrikillani. Tikrikillani oe. Laini ajok jera. Ia. Walo light neti ka·ode ching·chet ching·chet daka gitaka. Ia. Da·ode na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim. Ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni saksa mande rong·te dokmiting somoio ua maiba dakgipa rong·teko ba maiba dakgipa bostuko man·aha. Aro iani bidingon anga ma·sina gita man·jaha, mai mancha bostu, mai dakgipa bimangan ong·ahachim inenba bia iano agananirangkoba dakenga. Gittimkode na·simangna aganatjoa, ja·mano na·simang iani bidingo name dake ma·sina gita man·aigen. Uni gimin ian saksa mande rong·te dokmiting somoio jean maiba dakgipa rong·teko ba maiba dakgipa bostuko man·aha. Na·simang sakantian video-ni clips-rangko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Iarangsan da·alni na·simangna ia kan·dikgipa video-ko uiatanide, nisoenggipa sakantikon mitela.